Ya pemirsa, kami akan kembali melakukan penarikan sebuah pusaka yang ada di sebuah jurang yang sangat dalam. Seperti apa keseruan penarikannya? Mari kita buktikan. Pause. Yo, turun Mas Kuto. Arepe nyadi arepnya. Ternyata itu Plongke lho arep ngejeni. Nyadi wong itu. Lah wi, lagi nih. Kowe malah julo-julo kon ngarep kok. iki gak ngopo nyo? Dulung cuk. Sing julo jar Jawa iki lho. HP-mu cek gua anu lho iki gak nggon tempat HP. Tak coba. Gua ya lah. Wah, ranggo aret mah. Nah, gua coy lemah iki coy. Kono ya. Bisa ya. Itu dia. Kembangnya sana. Gere. Lanjut toh. Tuh. Lanjut toh. Ket mau coy. Bisa kita akan melakukan penarikan benda pusaka lagi. Mari kita wujudkan. Investasi kayu. Suara itu anjing bergonggong, anjing liar. Pemirsa, pusaka yang akan ditarik ke sini agak sulit, terpaksa saya akan turun. Persiapan nganu rep, jerat rep. Kalem.
zoom. Cetak kamera. Ini pemirsa, ini barangnya sudah wujud. Ini seperti ini kita ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat pakai ini bergambar sebagai bergambar keris. Inilah hasilnya. Kesan. Cukup sulit ngambil.